Nukuri umuntu wese yoba ariko araca mu bihe bikomeye, mu bihe vy'inzitane, mu bihe utabona imbere, wumve yuko wizera Imana, Imana yonyene niyo itanga ubuzima. Kuko twebwe abana b'abantu turabona yuko biturangiriyeko, ariko ubundi Imana niyo ifise ijambo rya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu. Niyo nari nkuje imyaka 21. Yego. Urumva ko ntari bwagere kumenya yuko wobana n'ishari ry'uwundi mugore, ariko narumvise umutima wanje usambutse birenze. Birenze uko navyibaza, byararenze birasumba bwa bupfuvyi nanyuzemo, vya bihe vyo kubana n'abagore. Burya abagore turi beza turi na babi. Kuko urumva ni umuntu nakunda kandi nawe yarankunda, kuko iminsi twabanye nta mutima mubi yigeze anyereka. Kandi sinovuga ngo ndamwanke, sindamwanka, kuba ari ukugira ngo dukomere, kuko nta muntu n'umwe akomera atakomeretse. Kenshi burya urabanza ugakomereka hama ugakomera mu nyuma. Kuko najya wumva ngo tuzohanagurwa amarira, none uzohanagurwa utigeze urira? Mutima wanje himbaza Imana, namwe ibimbamwo vyose tumushime. Mutima wanje himbaza Imana, ntiwibagirwe imirimo yagukoreye. Yarankunze naruwo gupfa rubi, yaranyitangiye naruwo kuzarimbuka. Yarankunze naruwo gusuzugurwa, hakiri indirimbo y'amashimwe. Hello people, hello guys, muraho murameze neza. Ako bitameze neza mukomeze mwihangane, Imana iri kumwe namwe. Nta musi n'umwe Imana izonanirwa no gukemura ibibazo byanyu. Jewe nitwa Aloys the Sniper, Anita Ntwari niyo mazina yanje, ubundi sanzwe nitwa. So guys, no musi rero nundi umunsi udasanzwe nandi mahirwe kandi twongeye kugirirwa, tugiye kubana n'umwe mu bantu baririmba indirimbo mpimbazamana, abikora neza cyane, afite indirimbo nyinshi mwagiye mukunda cyane, mwarazikunze pe biragaragara. Afite indirimbo yitwa Mutima wanje himbaza iyo Mana, ni indirimbo ikunzwe cyane mu kino gihe, benshi ndabizi ko musanzwe muyikunda, turavye na feedback biragaragara cyane. So reka ndamwakire, yitwa Jacqueline Niyonsaba, ndamwakire kuri micro za Senga Media TV. Jackie, murakoze cyane. Ndagusabe mu cubahiro cawe uramutse abakunzi ba Senga Media TV n'abakunzi bawe muri rusange. Abakunzi ba Senga Media TV ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. N'abakunzi ba Jacqueline Niyonsaba ndabaramukije kandi mu izina rya Yesu Kristo, ndabakunda cyane. Ego, Jackie, uze kugerageza uduza akaje kugira ngo abakunzi bawe baze kukumva neza cyane. Ego, murakoze. Okay, Jackie, ufite indirimbo ikunzwe cyane mu kino gihe yitwa Mutima wanje himbaza iyo Mana. Ndagusabe utwinjize muri mood, uyitwumvishe uyituririmbire, n'abatari bayumve baze kuyumvira ngaho mu kiganiro kugira ngo bace bagenda kuri YouTube yawe bayirabe. Murakoze, reka ngerageze. Mutima wanje himbaza Imana, namwe ibimbamwo vyose tumushime. Mutima wanje himbaza Imana, ntiwibagirwe imirimo yagukoreye. Yarankunze naruwo gupfa rubi, yaranyitangiye naruwo kuzarimbuka. Yarankunze naruwo gusuzugurwa, hakiri indirimbo y'amashimwe. Wow, Jackie, uraririmba neza. Murakoze, ndagerageza ni bukebuke. Okay, Jacqueline, urugendo rwawe rwa music rumeze gute? Ugerageje kuraba uko watanguye nuko umeze uno munsi, urumwe mu bantu bariko barakurikirwa cyane mu kino gihe, ugerageje kuraba urugendo rwawe rw'umuziki urubona gute? Wibona he nko mu myaka 2 iri imbere? Murakoze kumbaza ico kibazo. Urugendo rwa music natanguye, nabitanguye mbona umengo ndiko ndagerageza, kuko sinabona ko
umwaka utarakwira neza ko noba ngeze ku ndirimbo maze kugerako mugabo nasanze yego Imana ari yishigikira igikorwa cayo vyagiye bigenda neza kandi aho bigeze ubu ndashima Imana yego kuko n'umwaka umwe wonyene kandi ndabona ziriko zirakundwa kandi ziriko ziragera kure Imana ibahezagire. Ego Jackie abantu benshi baca bifuza kumenya kubera ko uri umuntu bakubona cyane mu ndirimbo ibintu byo gukora ama interview cyangwa ibiganiro ntago bakunze kubona cyane mu biganiro bakubona gusa usora indirimbo benshi barifuza kumenya ubuzima bwa Jackie. Ese Jackie arubatse afise urugo rwiwe afise abana bimeze gute kuri Jackie? Murakoze kumbaza ico kibazo. Jackie benshi abanzi baranzi urugendo rwanje ntigoroshe rwabayemwo imitego myinshi kuva nkivuka mbese kugera n'iki gihe yego ivy'urugo vyarabaye nk'ibigorana gato biragorana nyene bitoroshe ariko Imana yagiye ifata ukuboko ibana nanje ntiyantaye yangumye iruhande hama ikibazo c'abana naco ndafise abana bari batatu ariko mukuru aheruka gutaha mw'ijuru mu kwa kane itariki 16. Yego Jackie uvuze ngo ivy'urugo byarase Jackie ubushatse kutwumvisha yuko wagize divorce canke ubushaka gusobanura ikivuze ngo ivy'urugo byase? Oya ivyo jewe bivanye n'ubuzima nari nakuriyemo nuko vyagenze ntitwobijana kure kuko uyu munsi twaje mu kiganiro c'indirimbo ivyo nivyo hanyuma. Yego Jackie pole sana ku mwana wawe heruka kwitaba Imana ariko ndashaka kumenya Jackie kubera iki amaziko canke ibijyanye n'umwana we yitaba Imana washimye kubishira ku mbuga ngurukana bumenyi? Hariho ikintu kiba ukumva yuko umutima wawe bitotuma burya keshi tubigarukanye nk'umwana wa mbere muba mwahuriranyemo na vyinshi umwigira ko vyinshi rero ujya mwana impamvu amaziko noba narayashize ku rubuga no kugira igihe cose burya hariya ububitse igihe cose niyumviriye umubabaro narifise agahinda narifise yuko mwanya wari wose ndetse nta n'igihe gihera ntasimbiyeho nkaraba iyo mubabaro narifise kandi bizotuma nguma nibuka umwana wanje iteka ryose. Jackie abantu benshi tuba dushaka kwibagira cyane ibintu byatubabaje iyo uravye ziriya video washize kuri YouTube yawe ku maziko y'umwana wawe ntibituma kandi uhora muri kagahinda iminsi yose? Erega ubundi ibintu byatubayeko ntagire umuntu azoguhenda ngo wovyibagira ikintu cakubabaje ni gato wocibagira kuko uko igihe gihera urahora wibuka kurya tutibagira iyo twavuye kandi tutashobora kwibagira niyo turiko turaja mu rugendo ruja mw'ijuru ni nayo mpamvu n'icakubabaje kucibagira bigoye kuko kigusigira igikomere kinini. Rero Imana yonyene niyo igenda iduhoza ibana natwe ikuremesha ubundi bwo kuvyibagira Jesse ndabizi ko novyibagira kuko nk'urugendo natanguye kuva ndi umwana n'ubu vyose ndavyibuka none wovyibagira ariko baba bavuga ngo basi ntaco iyo atakintu kimwe kibari kibikwibutsa ariko we nawe ufise video kuri YouTube yawe buri gihe urinjiramo ukazibona ntibituma kandi kijya gikomeraho kugira kizimangane gikomera kandi kuba gishasha? Nta muntu azokubesha wabuze wiwe ngo yamwibagiye nta je nibaze ko atanumwe ahari ntibikunda none je nk'ubu je mama wanje yapfuye akimbyara ntawo nabonye mugabo igikomere cy'uko nakuze ntamubonye n'ubu ntikirahera none wumva wovyibagira gute nkese uwo wabonye wibarutse wonkeje amezi 9 umwana ari mu nda ni manini hama ngo wovyibagira ntivyokunda biba bigoye pe. Okay Jackie nuko uraje muri kino gisata ca music ni ikihe kintu kitari ciza canke n'izihe mbogamizi umaze guhurira nazo muri kano kazi ko kuririmba? Murakoze cyane kumbaza ico kibazo mugabo jewe nka Jackie nukuri nta kintu na kimwe jewe turahuriramwo naco kuko
je n'abantu turamenyerana bakora ivyo bintu nta nubwo nta n'abantu benshi abanzi n'abambona ku rubuga. Jackie biba bitangaje rero ingene uri umuntu kino gihe ndabisuyemo urumwe mu bantu bariko baravugwa cane urumwe mu bantu indirimbo zabo ziriko zirakundwa bice bigenda gute rero kugira ngo ntube ufise ubucuti canke ubugenzi n'abandi baririmbyi bagenzi bawe? Urumva bivanye nuko jewe na ibi bintu kubijamwo numvise kuva kera mu muhamagaro wanje ndi umwana muto nakunda kuririmba ego uvuga ngo nari mfise ijwi ryiza ntaryo ariko nakuriye mu ishengero abatanze isengera muri Eglise Fekabuka Inama ni naryo shengero nakuriyemo kuva ndi ruguru rero nkakunda kuririmba ndi ruguru nkandika indirimbo mugabo kumva z'ubushobozi buke nkipfuza kumva ko noririmba nabona abandi bariko bararirimba twarakunda kuraba indirimbo za Kamikazi ndanamukunda cane rero hari indirimbo nguru umwizigirwa yiwe narayikunda cane nkumva yene nanje icoma amafaranga nosohora indirimbo nkumva umutima wanje nyine uravyifuza gose rero muri ico gihe uko rugendo narugenda nkumva indirimbo nkandika amakaye nkuzuza zimwe narazibagiye izindi ziri mu makaye nasize ruguru rero maze kugera ino maze kubona ko noshobora kuronka amafaranga yo kuriha audio nico gihe nahise ngenda ndumva ko nokora indirimbo cankora indirimbo ivuga igira neza niyo ndirimbo yanje natanguriyeko rero numva ko nobikora ntabwo nagiye kuvuga ngo mbaze ngo abandi baririmbyi ngo mubigenza gute ndababona ni benshi ndabakunda mbere ndakunda no kubakurikirana nukuri ntago wigera urondera nabo muhure ngo muganire oya umuntu nagire wa mahirwe tukahura n'umuririmbyi Constance twarahuye nawe ntitwahuye ngo tuganire mu bijanye n'indirimbo oya twarahuye turiganirira n'uwundi bita Jane yego abo nabo nyene ntitwahuye ngo tuganire ngo mu vy'indirimbo ngo bigenda gute oya je nyene navuze ati ndagiye mu murimo w'Imana Imana nifata ukuboko umuntu Jackie cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi umuntu asohoye indirimbo ya mbere biba bigoye kugira ngo iyo ndirimbo ikundwe ariko wowe wasohoye indirimbo ya mbere yitwa Igira Neza irarabwa n'abantu bagera mu 600 indirimbo yawe ya mbere wabigenjeje gute niyihe promotion warose yatumye indirimbo ikundwa indirimbo mugihe yari ya mbere? Murakoze cyane jewe ijya ndirimbo nukuri novuga ngo ndafise umuntu yoba yaramfashe ukuboko mu bintu bijanye n'ivyimbuga ngo angirire ngo pratage n'ibindi no bambeshe cyane ni wavyikoreye Imana sije nabikoze kuko je ntavyo nari gushobora sinari no kubiteramwe abantu ngo babikore babikunde nje n'ubuntu bw'Imana nyene yoyo ifata igikorwa cayo ikagikomeza ngo ni Imana ibikora ni Imana ibirema ikabikomeza cyo jambo riri muri Yeremiya 33 rero kubera ari yonyene igikorwa cayo ikigishigikira nukuri nta muntu numwe jewe nyene nisanze vyikoze nkabona bituka shashimira Imana yo iba yabikoze ivyo bintu umugani wawe ni ivy'Imana pe nibitangaza kubera ko nta muntu amenyerewe nta musitare wo hejuru jewe twaririmbanye oya mbere ijya unashaka twaririmbanye n'utwana twanje tubiri n'akandi kana kamwe nta bandi bantu bigeze bayibamo mugabo nanje ndabiravye vyarantangaje cane kuko hariho nabo mbona bamaze imyaka 2 3 baririmba n'ababone bataragera nkaho ngeze je rero ncashimira Imana ndavye yumva kavukire n'inki nivyo tumano kundwa ntavyo mfise n'ubuntu bw'Imana nyene Jacqueline hajya kavukire yawe ni igihe? Kavukire ya iyo mvuka canke kavukire yawe yuvuka kavukire yanje mvuka hano Ingozi muri zone Maramirundi ya kera ubu tutaraba muri Butanyerera ahantu hafi y'umupaka w'u Rwanda n'u Burundi Kanyaru Jackie rero nshaka kumenya urugendo rwawe kuva Maramirundi gushika Bujumbura
rwari rumeze gute ubundi uwo mustari abantu baba bipfuza kumenya ubuzima bwanyu bakamenya ati Jackie yavuye aha byagenze uku n'uku n'uku urugendo rwo kuva hari impara mirundi gushika i Bujumbura rwari rumeze gute Jackie urugendo rwo kuva impara mirundi kuza i Bujumbura ukuri ntigwari rworoshe nk'umuntu w'umuvyeyi ntivyari vyoroshe ariko nyene kubera Imana hari ikintu iba yarateguriye umwana w'umuntu kandi nta mpamvu nimwe yohagarika umugambi w'Imana ku mwana w'umuntu jewe mu nzozi kuva nkiri umwana w'umukobwa naho wambarira ngo tugende i Bujumbura oya numva ntakunze kandi ndanahaje bigashika ngo njino nko kuvuga ngo nje kuramukanya numva umutima wanje ugumusunikira taha jewe sinumva ko noba mu iki gisagara ca Bujumbura mugabo kuko irindi jambo yavuze imyaka ibihumbi kuko yarisezeranije ikarisohoza iyo ndirimbo naranayikoze niyo yabikoze kugira ngere mu iki gisagara ca Bujumbura kugira nkwizishimwe giyampamakaye mu kuyiririmbira kuko iyo mba nkiri mara mirundi ndabona ntibyari gushoboka n'inzozi zanje nta nubwo zari gushika mugabo kugira icyo Imana yavuze kingereho yo yenyene niyo yanzanye irangeza mu gisagara cya Bujumbura ukiva ruguru wari uzi ko ugiye gukora iki mu gisagara cya Bujumbura nkiva mu ruguru jewe nkiva ruguru ikintu cyari kinzanye narinje kurondera kudandaza ndondera amafaranga mbere n'ibyo kuririmba nta byari bindimwo jewe narinje kwidandariza mpiga amafaranga nta kindi nta kindi cyari kikuzanye ariko umaze kuronka amafaranga uvuga ati reka ndirimbe nta mafaranga ndaronka ahora yarose oya nta mafaranga ndaronka ni hahandi cukunda utagikora ngo nukubera warose amafaranga bugiye ukunda nk'impuzu uyibonye uyikunda birashoboka ukaba wumva kumengo utufise wodutanga kugira iyi mpuzu uyambare urayikunze kandi ikintu cyose umuntu akunda ngo cy'umutima ukunda isoko zisumba inyama nibanyogokuru baza baducira uwo mugani rero kubera nakunda kuririmba mana si uko mfise amafaranga ntayo mfise abanzi muranze abafana baranze ntayo mfise gusa kubera ikiri mu mutima abafana bazi kuri umukire byatari ufise nk'imodoka y'injira oya barabizi katayo mfise gusa mugabo kubera ndabikunda nkunda kuririmba nimba ngiri ubuntu nkaronka nk'ivyo bihumbi 200 nce simba nkagenda nkakora audio casigara ndasenga Imana nkaca mvuga ati Imana video niwe uzoca inzira nkayikora Imana ikaca imfasha nkarondera ndose ngenda nkakora video indirimbo ikaba irabonetse okay Jackie wavuze yuko kuno murindi yitwa Kamikazi Sandrine biramutse bishitse mugahora na Sandrine akakubwira ati dukorana indirimbo icyo gihe byo babimeze gute kuri wewe cyayo mahirwe n'ukuri sindabite ayo mahirwe ni handi nyene Imana isekera umuntu igacana kugira umwana w'umuntu abe habona bishitse rero bishitse ishimwe rya mbere no banza nkari Imana yoba yabikoze ko si umwana w'umuntu yoba yabikoze ariko hariho n'umwana w'umuntu Imana ishobora gukorera mwana wakabikora aba yaciwe nimwo n'Imana ubundi je ninagukorera ikintu izo bari Imana yantegetse kuko ubundi umutima nama wo gukora ineza uva ku Mana ushaka kuvuga rero yuko Imana ishobora gukoresha umuntu wari wese kugira ngo agukorere icyiza ariko hari abantu atakiza bigira bakora Imana ntiba yabimucaniriye Imana itegeka umusaza akakugaburira Imana yategetse ibikona bikunda inyama bikagaburira Eliya yonanirwa nande ko twese turi mu ibumba ryayo ishaka yo duhindukiza ikatubumba uko igomba naho uba warananiranye ikagusubiramo nka kurya umubumvyi asubira mu cyo yabumbye abona ari kibi kagihindura akabumba ciza yipfuza rero n'Imana ni gukora Okay Jackie ndashaka kutubwire hariho film indirimbo yawe wigeze gukora hahezuke amezi 11 yitwa Mfata ukuboko Mana muri tournage y'irya video byari bimeze gute kubera ko ni video mengi irateye agahinda ni video nyene ndashaka kumenya rero muri ko murakora video irya ndirimbo
rya ndirimbo sinovuga mu byo gukompoza sinovuga mbere ko nanayikompoje pe oya numvise nyine inzamwo kandi numva kuyikora nca nisanga nayikoze bivanye ubundi ubuzima tunyuramo atari Imana dufashe ukuboko nk'ubwanje je nivuge atari Imana ifashe ukuboko ubundi sino ubundi simba ndanakiriho kwanza ni umugambi w'Imana kuko igihe kirekire nabayemwo cyabayeho nkuko numva umengo sinoba mu buzima bwo mwinosi numva no bwiyaka hamwe biranashika no kubigerageza yego ko no kuyaka ubuzima mugabo kubera irindi cyo yavuze irandinda gushika isaha yari cyandirimba kubiyemo ibintu by'agaciro kuri jewe Jackie ngirinda kubwira kino kintu nimba ubona abastare benshi bakunda no munsi ukabona abaririmbyi benshi bakundwa hari abakundwa kubera intaye zabo Jackie ni kihe kintu cakubayeko gituma wumva ko kwiyaka ubuzima bituma bari tubwire iki kintu byari birebire kubera narabihuza nkasanga icyo kuva mu bwana ruhinja rutabonye nyina ruhura na byinshi impinja ziri ruguru zozo zino Bujumbura bashobora gutwara mu irerero zikaronka abazikinisha n'abazereka urukundo ikindi kintu cambabaje cane nuko nipfuza kubandanya ishure mugabo bivanye n'abari bandeze bakavuga ati ntikikunda kandi narifise ubwenge bwo kubandanya ishure ntibesheye asha n'uwararongoye intuzenya izone y'iwacu arasaba ati uyu mwana ni mu mumpe abandanya ishure baramubwira ati nta mafaranga udusumbya kumurihira nagume mu rugo akora imirimo yo mu rugo rero ivyo nkabihuza nkaca ndabihuza nagiye kubaka ico gihe ndi umwana mutoya kubera amarira n'ibibazo n'intuntu y'ubuzima nabona ndiko ndacamo bituma niyahura je sinagiye kubaka ngo nukubera ngo nkunze kuja kubaka nagiye kubaka kubera mbona hose ndushe ariko uba mu buzima ukumva kurushe bituma rero nja kubaka afise imyaka 16 ndi umwana wa ruguru icyo gihe twabanye n'umugabo imyaka 5 yarankunda kandi no kuri nacyo ndamushinja yarankunda nta kofe ryiwe nta gitutsi ntanki mugabo yagetse kuza ini Bujumbura gukorera ino nuvuga ko yahuye n'ibisamaza vy'isi bica bisaba nza numva ko yazanye uwundi mudamu ivyabaye bigikunda kadufasha twese camba ntanguye ubuzima buremereye Nyatari pole sana Jackie abakunzi basenga Media TV uwo muririmbyi ndabizi ko muri benshi mu mukunda ariko afise intahe pe niyo mpamvu ndabasaba mugende kuri YouTube yiwe yitwa Jacqueline Niyonsaba mugende mumushigikire mukore subscribe afise indirimbo ziryoshe bantu b'Imana aririmba neza yandika neza afise indirimbo zimeze neza mugende kuri YouTube yiwe mumushigikire arakeneye support yanyu yahuye na byinshi arakeneye ubufasha bwanyu rero buri muntu wese ntuyirengagize buri muntu wese ntiyirengagize agende kuri YouTube ya Jacqueline Niyonsaba amukorere subscribe amushigikire mu buryo bwose mumukorere partage nyinshi akubera yuko nimba yaciye mu buzima bugoye akabageze uno munsi bikwiye kwigisha benshi bikwiye gufasha benshi namwe ndazi ko ari benshi muri ko muraca muri buno buzima ahubwo yaciyemo niyo mpamvu namwe ntimucike intege mukomeze mukore Jacqueline yarapambanye gushika hageze uno munsi so afise intahe ndende ndizira yuko Jackie seziranira abantu ko je nzoguhamagara umunsi umwe utubwira intahe yawe Imana nibishoboza nzoza kandi ngenda ko ndanabibutsa ku munsi wa gatatu ntibazocegwa abakunzi basenga Media n'abakunzi ba Jacqueline Niyonsaba muzonyarukire kuri YouTube yanje ya Jacqueline Niyonsaba hazoshika ko gishasha indirimbo abera ni mureme zobaryohera ndabizi yego Jackie reka ndababwira abakunzi basenga Media TV
twari gukora ikiganiro ku munsi w'ejo haheze urambwira ati je ndi muri tunaje tuko turakora indirimbo iyo ndirimbo ubu yaheze ni ukuvuga ku munsi wa gatatu izoba yasohotse iyo ndirimbo yasohotse twibire oya oya kirazira kwiba oya bazoyumva ni indirimbo nziza ni indirimbo iryoshe ni indirimbo irimo amajambo uwo ari we wese azumvamwo ayiwe umwe wese azotoramwo ibimufasha nk'abakunzi ba gospel ntimuzo ndazi bizoba bimeze neza Jackie umbabarire cyane nshobora kuba ndiko ndashaka kukugarukana mu bihe byakubabaje ariko sinaho kubaza kano kantu kuri umunsi hari abantu bari mu bibazo nk'ibyo waciyemo kuva ukiri muto ni kihe kintu wumva wabwira bano bantu ni ukuri umuntu wese yoba ariko araca mu bihe bikomeye mu bihe by'inzitane mu bihe utabona imbere wumve yuko wizera imana yonyine niyo itanga ubuzima kuko twebwe abana b'abantu turabona yuko biturangiriye ko ariko ubundi imana niyo ifise ijambo rya nyuma ku buzima bw'umwana w'umuntu ubwanje jewe sinabona ko Jackie yoba yicaye aha ari we yoba ari Jackie n'abanzi baranzi ni benshi banzi ni benshi twabanye ni benshi bazi ubuzima bwanje ni benshi bampaye amazi yo kunywa ni benshi boba baranyambitse ndanabashimira cyane umuntu wese yagize icyo akora kugira iminsi yanje yisunike yegera imbere imana imuhetsagire imwuzurize imwagurire imbibe nka yabesi Jackie ukomeze ubwire umutima ugumye wihangane pe ndakubaze kino kintu umaze kumva yuko umugabo we yazanye undi mugore Jackie wabyakiriye gute kubera icyo gihe nari nkwije imyaka 21 niyo nari nkwije imyaka 21 yego urumva ko ntari bwagere kumenya yuko wobana n'ishari ry'uwundi mugore ariko narumvise umutima wanje usambutse birenze uko navyibaza byararenze birasumba bwa bupfuvyi nanyuzemo bya bihe byo kubana n'abagore burya abagore turi beza turi na babi hariho beza hariho babi kuko naciye mu biganza by'abamama benshi bandetse ni benshi pe ni benshi kuko kuva amenye ubwenge abo nabonye si bake naciye mu biganza byabo rero icyo kintu cyarankomerekeje kuko urumva ni umuntu nakunda kandi nawe yarankunda kuko iminsi twabanye nta mutima mubi yigeze anyereka kandi sinovuga ngo ndamwanke sindamwanka kuko ni satani kuko ndavye ubuzima twari tubanyemwo mu bitoroshe n'ivyoroshe akamfata nyene ndi umwana muto akanyigisha akamba hafi mugabe ivyo bimaze kuba nahise mbona nyine ko ari satani wo kongera kubabaza umutima wanje ico gihe kubera nabimenye urabona kubimenya nari kuri eglise rukuru urabona ko tuja mu mirimo y'Imana ku mashengero twari mu bikorwa by'Imana ari ku munsi wa kane sinzovyibagira n'isaha hari 3 z'umurango kandi haraheze imyaka myinshi yego rero imyaka 10 irakwiye rero ico kintu n'iyi saha ntikiramva mu mutwe ndacakibuka n'uwo munsi ndawibuka niyo saha ndayibuka uri ku rusengero wabimenye gute n'undi mu mama twari kumwe nyene babana n'uwo mugabo wanje umugabo we baba mu nzu imwe niwe yabimbariye ubundi bwo naravyumva mu mutima na mu telefone agaca mbwira ngo ivyo bakubwira ngo barambeshera n'ibindi uno kubesha no kubesha nanje naramenya ivyo ari byo reka ivyo tuvyihorere ubundi we wanjanye kure ibize byanzanye twari twaje kuvuga ku by'indirimbo ariko indirimbo gusa byo tubana bike nabyo turabikeneye kuko yego ivy'indirimbo ariko ivy'indirimbo byari kurambira abantu
sinzi ko kino kintu uriko urashaka gucumba ivy'indirimbo abundi abantu nivyo barakunda indirimbo zawe ariko bazumviriza misi yose hariho rero n'izindi nkuru bakeneye kumenya kuri wewe urumva hari ibindi bintu byinshi bakeneye kumenya kuri wewe urumva sinzi wavuze yuko ukunda cyane Kamikazi nta nkuru yiwe y'ubuzima urigera wumva nama ndavyumva ndakunda kumviriza intayo niyo mpamvu rero abandi ndavyumviriza kuko je n'ibikeya bica ku ma YouTube nk'abantu b'iwacu mu Burundi ntakurikirana niyo mpamvu rero abenshi hari abakundwa kubera intayo yiwe bigatuma abantu bagenda kuraba isu n'umuntu afite intayo nk'iyi akora ibiki nande tuje kuvuga ku ndirimbo gusa hariho abantu bavuga ibintu by'indirimbo twama turazumviriza ariko intayo yawe nayo ishobora gukomeza gutuma abantu bagukunda bivanye n'ubuzima buba bugoye waciyemo hariho ibintu ducamo kugira ngira sinzi kuba ari ukugira ngira dukomere kuko nta muntu n'umwe akomera atakomeretse kenshi burya urabanza ugakomereka mugakomera mu nyuma kuko najya wumva ngo tuzohanagurwa amarira none uzohanagurwa utigeze urira hazohanagurwa barize hazoruhuka barushe iki kintu cumva hazohanagurwa barize hazonaruhuka abarushe ubundi utarushe ntuzoruhuka kuko uzoba wari usanzwe wararuhutse kandi ubundi je sinoza ndakubwire ngo mukozi w'Imana ngo muntu w'Imana ngo ihangane ngo inzara irababaza ntigeze nsonza n'umunsi n'umwe none no banakuriye nywa amata ndi ndashaje ariyo nywa sinaraye inzara ngo numve ko mbabaye sinaduze umusozi ngo numve ko babaza none noce nza kukuremesha nkubwira ngo ihangane birababaza ntababaye cyangwa nkakubwira ngo ihangane uzambara warabuze ico wambara jewe navutse nambaye oya bivanye nuko uba waranyuze mu bintu kuko je ndibuka ko nabayeho ntunzwe n'isengesho rivuga ngo wavura gukambika amashurwe yo ku misozi agashaza akabego iryo jambo ryarantunze mu bihe bitoroshe kuko umugabo yagiye mfise akabebe ku ukwezi kumwe acaraza n'umugore n'urya mwana w'umukobwa uzobona murya ndirimbo igira neza uwo mwana ca wibaza rero ubuzima sinari nshoboye kugenda kurima sinari nshoboye kugenda kuvoma naragenda nkaca nongera nkasubira ahandi nkaremba ndi imfuvyi aho hantu narindi nta mama nta papa abapfukanyi banje bose babiri baba mu Cibitoke ca Rugombo rumva nabona Imana gusa niyo mpamvu nakunda gusenga ryasengesho ngo ugaburira inyoni zo mu kirere zitarima zidashwabura wambika amashurwe yo ku misozi kuko nari nzi ko iyo Mana yo yambika amashurwe ikagaburira n'inyoni nanje muri iyo misi yo zontunga niyo yantunze kubera iyo uri mu kigeragezo ikintu kirabwirana ikindi ngo duhere umupira urabwira ijipo ngo dutabuke ikirato kirabwira igikwemo ngo twagiye twaheze byose bikabwira umengo birafise amatwi yo kumva birabarirana byose bigaherera rimwe ugasigara hahandi uvuga Mana naragukoreye iki Mana urabona igihe cyose uzobaho wige gukora ikintu uzibutse Imana ati nyibukira basi kuri iki nimba naragikoze ukanezerwa nyibukira kuri iki ico gihe Imana yarategetse umukobwa araho bivanye nuko nagiye mbana n'abantu kuko nimba nari merewe neza cyangwa merewe nabi sinigera nirengagiza umuntu nzi ko ari umuntu kandi uyu munsi uko umuntu musize ejo si kumusanga kuko ubuzima bwo mwino si n'ingazi uyu munsi muhuye wowe uduga witegeko ejo mushobora guhura umanuka nawe ariko araduga rero uwo mwana w'umukobwa niwe yakoze igikorwa jambo nabwiye Imana ndagyibuka nayibwiye ati Imana muri ubu buzima ushizemo uzomfashe ntuze wigera unyereka ko impuzu nambaye ari mbi kugira nsibe mu murimo wawe cankwe nobura nkabona ko ntisize amavuta ivyo sinze nigere ndabibona kandi Imana yarabinkoreye yarabikoze ico gihe
ikirategeka nyene uwo mukobwa mbona arangura ico gitenge yanguriye ca Kotebu n'ubu ndacibuka n'ibara ryacyo ndagyibuka kandi Imana umwana w'umukobwa nyine acyakugurira igitenge yego yari no mbere y'Ibujumbura ico gihe Imana umwana urya mwana aheruka gutaha impuzu zari zaheze nawe umva sishoboye kuva mu nzu ndacara umuvyeyi umwana w'ukwezi kumwe kandi impuzu nari mfise zose nyimba byagenda gute maze kukwiza amezi angaha 5 uwo mwana impuzu zirahera umva ko twamaze urugendo rurerure rw'ubuzima turi mu butayu ico gihe sinzi unyamugabo Imana yamutegetse agenda kugura impuzu z'uruyoya i Kigali aca aragenda yigurira ipantaro ndayibuka y'ijinisi yera n'agapira k'amaboko agera ngak'imirongo ikwiri umwana w'imyaka 5 urumva ico gitangaza kandi agiye kugura iz'uruyoya aca ashiramo n'izo mpuzu ngo n'iz'uruyoya rero uwo mama amaze kubona yuko izo mpuzu zitokwira uruyoya ese ampamagara ngo muzane ngo Beire ngo turabize impuzu ca ndamujana we nazambaye zisejera mukwira cyashimira wanje mvuga mana uri gitangaza impuzu zikuye umwana w'imyaka 5 rero kandi bari bagiye kugura iz'uruyoya ico gihe gusiga ikomero umwana yahise agira yego umwana yahise dusanga umutima wamufashe cagwara wa mutima uvyimba nabaye mu rugendo rukomeye kumugwaza mu bitaro mu Kayanza gushika naho bavuga ngo nukumutwara mu Buhinde nanje nta buryo tubaho dusenga Imana igiye kumutwara yari yakoze nurye nyine wabonye twagiye ku maziko yiwe Rovende z'ukwa 4 ariko Imana yabonye ko hageze ko arangiza umurimo kuko namukunda yari umukozi w'Imana kandi n'ubu nyene ndacamukunda zasira guhura rero twanyuranye muri byinshi urabona umwana w'imyaka 5 kugira umuhagurutse Imana yanyigishije ibintu byinshi hewe noshobora kuvuga ni birebire okay Jacqueline uno munsi wewe na papa w'abana bawe umubano wawe hagati yawe nawe umeze gute kubera yari jewe urumva ko nari nagiye mfise iyo myaka ntabwo twagiye muri leta kuko nta wari no kutwumviriza nta masezerano twari dufitaniye mu bisanzwe rero yahise bagiriranira amasezerano n'uwo bari kumwe jewe n'amahoro n'ubu n'amahoro duhuye n'amahoro turaramukanya umwe akarengana undi akarengana nta majisho mabi dufitaniye mugabo arakuha amafaranga akavuga ivyo byararangiye imyaka 10 ni myinshi ariko kuba mwabanye bufise imyaka 16 umenga warukiri muto ndizera ko ashobora kuba ari we musore wa mbere mwari muhuye uno munsi urumva bishobora kukorohera kandi kuzobana n'undi mugabo ivyo nta nyishu nobiha kuko ico ni igikorwa c'Imana si igikorwa c'iwanje okay Jacqueline uno munsi umugabo wari aramutse yitora akavuga ati je narakubabaje n'ivyo ariko ndashaka umbabarire twongere kandi dusubirane ico gihe wewe niyihe nyishu wo muha urumva wo mubabara kandi mukongera mukubaka urugo wumva vyo kunda gute kandi yubatse n'uwundi kandi baragiraniye amasezerano jewe ico gihe n'amasezerano twari twaragiraniye urumva ico gihe niyo myaka nari nagiye mfise n'ibihano ngira byari guhava bijamwo yego ariko rero kubera hamaze kubaho itandukana bivanye n'ubwo buzima twagiye tunyuramo wenyene ngira n'ivy'Imana yari yarateguye ubundi nta bintu bidushika katari Imana yabiteguye Imana yonyene niba yarateguye ubuzima bw'umwana w'umuntu kandi uko bitonze ntigishobora gusimba ngo ushike ku ca 10 utahereye ku ca mbere no ku ca 4 no ku ca 6 byose tubinyuramo byose n'ubu nimba hariho ibindi turacabinyuramo je nk'ubu nguma niga ndaciga igihe yabonye ko hageze ko ndangiza ishure ivyo bibibona okay Jacqueline
uzo kwihangana kuba urashaka kukubaza cyane ku buzima bwawe busanzwe iby'indirimbo turagaruka kandi tubivuge ko ufite indirimbo zosura ku munsi wa gatatu urumva ariko hanini abantu burya baba bakeneye kumenya ubuzima bw'umuntu bakunde se bumeze gute. Jacqueline uno munsi kino gisagara ca Bujumbura n'ahantu hatoroshe kuba, ndizera neza kandi yuko ushobora kuba utaranagura parasera mu gisagara ca Bujumbura. Ndashaka kumenya kino gisagara ukibayemo gute, wewe wirihira inzu wimenya ratio utunza abana ukabigisha, uhabaye gute, usanzwe ukora utundi tuntu nyabaki kugira ngo n'abakunzi bawe bazoze baza kugushora nimba ari ibintu dandaza nimba ari yindi mirimo ukora kugira baze bagushigikira. Muri iki gisagara kiragoye kubamo kandi kiranoroshe kubamo. Ubundi mvuze ngo kiragoye kiragoye nyene kuko nta kwicara ruguru kubera uri kurima uyu munsi uraja kurima ejo ugashobora ukicara mugabo muri iki gisagara ushaka kuhaba neza nta kwicara. Urazi ko wari umaze iminsi tupanga gahunda ugasanga ndi muri ibi uwundi mwanya ndi muri ibi, rero burya nje n'umwanya wo kuja gukora turunaje indirimbo no kwiyiba sishobora kugenda ntaciye mu isoko. Nimba ngenda gukora audio ndazinduka mu isoko saa 3 naca fata indi nzira nkagenda mu yindi mirimo mugabo nabanjije kuja kurondera ubuzima. Burya ubuzima bwose bugirwa no kuba wafunguye, utafunguye byose byokwanka byopfa. Tutari mu masengesho bisaba ko turya tukananwa, rero ibujumbura byose turabigura. Ni nayo mpamvu ndakubwira rero jewe koroha Imana yonyene niyo icinzira ikavuga ati wewe imaze kukwereka aticara ngaho uronderera aha biba bigikunda birashoboka. Kuva ngere ni Bujumbura sinigeze nicara naracuruza nkadandaza nyene Imana igahezagira kuko Imana irashobora kugutoborera akabombo kiwawe urumvira iba ahamwe abandi bohaburira bo ukaronka ikigutunga kubera wibuke yuko na wa mupfakazi w'Izerufati yari abandi bashonje na Eliya akaryako kandi abandi uruzuba n'inzara no gupfa bariko barapfa mugabo wewe ntiyamenye utuvuta iyo tupfa n'ubufi iyo bupfa. Rero aho yanshize mvuga ati nk'akabindi nkorera mu isoko ya Kotebu niho ndonderera. Ubundi rero ndiko ndarondera Imana igacica inzira nkaronka. Jacqueline nimba atari banga usanzwe udandaza uduki kugira ngo abakunzi bawe baduze baza kugutemberera bagushorere. Jewe abazoza kunshorera ndandaza ibintu bijanye abantu bafise ububare, abantu bafise amanuzenya amaresitora n'ibindi cyangwa boshobora kurangura baja mu yandi masoko hajya baranguritse ibintu by'ibitunguru niho mbandi ndahakorera imyaka 7 baye muri iki gisagara. Yego kandi biragutunze ubayeho cyane. Yego Jacqueline nshaka ndagusabe uturirimbire ku ndirimbo yawe uzosohora kuwa gatatu. Bayumviriza yitwa Abera ni Mureme Mana. Iyo nayo kuyiririmba bazoyumva ndiko ndayiririmba. Okay, ugerageje kuraba indirimbo umaze gukora ukaraba nino ndirimbo gira ukore urabona izo bisumbiza umaze gukora zose izo yisumba izo ari nziza gusumba izindi zose umaze gukora bipfa nyine nuko Imana erega ubundi kwakira ikintu bivana nuko Imana yagitanze. Je nk'ubu ndashobora kumva ko yoza isumba izindi mugabo bivanye n'abazoyumva n'abafana ugaca usanga bo bayumvise ugutandukanye cyangwa je nkashobora kumva umengo iri hasi cyane y'izindi nakoze mugabo bakumva kuri hejuru numva sisi. Okay. Reka je ndakubaze kano kantu wowe indirimbo zawe zose ufise dushizemo n'inyene uzosora ku munsi wa gatatu uzumvirije niyihe ndirimbo wumva ukunda gusumba izindi zose? Indirimbo nkunda yego niyo uzosohora irimo
ndazikunda zose mugabo ndakunda indirimbo ya mbere igira neza ndayikunda kuko urabona nk'umuvyeyi agiye kwibaruka imfura yumva ko uwo mwana niwe yamushize mu bavyeyi rero niyo ndirimbo yanje igira neza ndayita imfura mu ndirimbo zanje kuko niyo ndirimbo yabanje kunsohokamwo barayumva nanditse ndiyandikira kompoza nta muntu negera ngo none ngo wumva indirimbo imeze neza nawe mfise kuko ndi jewe nyene rero niyo mpamvu avuga ko ndayikunda nego n'izindi ndazikunda kuko mfise nyinshi ndafise iz'igiswahili ndafise n'iz'ikirundi ego urafise indirimbo z'igiswahili umenga harimo indirimbo yitwa Neema ugenda gukorera indirimbo ya mbere ninde yagufasha ukuboko ninde yakubwiye ati burya rero genda muri studio genda ukorere mu studio iyi ni ninde muntu yagufasha ukuboko bwa mbere umuntu yafashe ukuboko yego umuntu yafashe ukuboko ni umudamu bita Nizigama Jane niwe yanyeretse studio ya mbere natanguriye ko gukoreramwo ama audio kandi ndamushimira cyane cyane yarakoze nawe yarasanzwe aririmba ni umuririmbyi okay Nadine Jacqueline kugira ngo ntiturambire abantu wabemereye ko uzoza ngaho ukababwira intaye yawe kugira ngo rero nitubarambire ndagusaba ugira ikintu kimwe akajambo kamwe ushobora kubwira abakunzi bawe n'abakunzi basenga media muri rusange murakoze yego nagomba sabe abakunzi basenga media TV n'abakunzi ba Jacqueline niyo saba kuri n'abataraba abakunzi kuko hariho nkabo babazica ko bakazirengagiza nigisabo n'ukuri nagomba ndabasabe mubandanye mushigikira munsengere cyane kiruta vyose burya n'isengesho isengesho rituma wogera aho utogera isengesho ritugerera kure twebwe abana b'abantu tutoshobora kugera rero bansengere muri ubu buzima ntibiba vyoroshe bikunde bamfata ukuboko aho babona ko harimwo ikosa bampanure nk'abo babimenyereye bampanure ntibadute kubera ntibiba vyoroshe kandi baze bagende no kuri page yanje ntibibagire subscribe j'aime partage na commentaire ntazo barabikora kandi n'ukuri Imana ibahezagire ndanabashimira cyane kuko babikoze batanzi ubuhoho bariko barambona bariko baramenya beshi rero nabasaba yuko bobandanya kudushigikira batitaye ngo ujya nikanaka batitaye ngo apfaha gushigikirana burya jambo ry'Imana rivuga ngo ingabire iruta zose n'urukundo gushigikirana haba harimo urukundo rero tugiriranira urukundo muri byose Jackie ndagushimira murakoze nanjye ndabashimiye ego abakozi basenga media TV reka nanjye fata umwanya ndabashimire bivuye ku mutima kuko urubana natwe mukadushigikira muri benshi mwama muri kumwe natwe imisi yose mudatangwa gushika iyo twagize igikorwa dukora so Imana ibahezagire cyane atamwebwe nta twebwe kandi atamwebwe nta Jacqueline niyo nsaba so Imana ibane namwe mugende mumushigikire Jacqueline niyo nsaba afise indirimbo shasha azosora ku munsi ugira gatatu so niyo mpamvu musimire cyane kuri YouTube yiwe mumushigikire kandi natwe mukomeze mudushigikire cyane Imana ibahezagire cyane murakoze